Dersa me Qiyasatê Burhanî ye. Ji Qiyasatê Burhanî hewalaneka qismê wan dibêje. Yek ji wana wan eqsamê wan ji qiyasatê qiyasata yek jê muxalite. Muxalite esasen di navbeyna du heba de çêdibe. Ewana kî ne? Ê ku bi hevdu re minaqişe dikin, ê ku minaqişecî ye dixwaze kî ku dawa xwe îsbat bike, ê ku minaqişe pêr tê kirin dixwaze kî îptal bike. A muxalite. Fehiye leyset bi heqîqiyet. Muxalite ne heqîqî ye. Wezalike sebebê edem heqîqeta wî lienneha innema tekûnu bi sebebil müşabeheti ve terawucî. Bi hesebî ye ne bi sebebî nîye seda bi hesebî müşabeheti. Bi hesebî müşabeheti ve terawucî. Dibê ev ye wekî viya ye. Ev ya awa ye ev ya jê êwa be. Ji bo wî esas yanî temelekî wî tune başqa xeyra dike ulçu û ev yanêka jî tîne serê qiyasê dike. Welewla qusûr temîzî lemma sebete lilmuxaletetî senaetun. Eger ji qusûra temîza di navbeyna burhanê û muxalifê de temîz qusûra temîzê nebe ku mer heqîqeta Burhanê tam nas bike û di muxalifê de yanî di cedelê de ku tam bê naskirinê îhtiyacîya bi bal ku mer bi hevdu re micadele bike û hevdu bîne hinkî bêje îsbat hinkî jî bêje na defe îcar bi vîya nêkar. ولذلك ji bo ku muxalitat ev e exere şêx Ebdurrahman Rahim. Ema el-qiyasat el-burhaniyyetu. Qiyasatê burhanî demekî me di vir de çend heb çêkirin. Îma en fi tasdîqen tasdîqa wî cazimen ya xeyr cazim, cazim jî heq e ya neheq e. Ê ku heq be ê fayda tesdîqa cazimê heq e burhan e, ev ê ku ne heq be xeyrê heq be safsate ye. Ev ya me got. Îca emel qiyasetul burhaniyetu qiyasatê burhaniye fehiyel qadayel wacibu qebûluha. Qiyasatul burhaniye wan qediyê ku qebûla wan wacib e gere meriv qebûl bike yanî tên qebûlkirinê. Yanî her kes mecbûr e qebûl bike. Wehiye letî yekûnu tesdîqu bîha darûrîye. Tesdîqa bi wan qedaya, tesdîqa wan, qebûl kirina wan mecbûrî ye. Sewan ev darûrîyeta fî enfusîha darûrîyeten, çi di nefsa xwe de darûrî bin, ew mumkîneten, yaxud jî mumkîne bin. Ya darûrî. Di nefsa xwe de darûrî ne yaxud jî mumkîne ne paşê dibin darûrî yanî. Tamam. Fe inne kewneha darûriyeten darûriyetel qebûlî geyre kewniha darûriyeten fî nefsiha. Mecbûrî qebûlkirinê ne mecbûra ne darûreta nefsê ye. Erê. Yanî dibe ku di nefsa xwe de ne darûrî be jî hema qebûlkirina wî mecbûrî be. Erê. Evana hene. Fe in kânet darûriyeten fî nefsîhâ ev xwe bi xwe darûrî be, kânet netâîcuhâ darûriyeten bihesebil emreynî cemî'a. Eger kî în kânet darûriyeten Eger evan qedaya zerûrî bin di nefsa xwe de zerûrî bin, biga vê netayîkê wê jî derûrî ye, bi heseb her du a, bi heseb nefsa xwe jî derûrî ye, bi heseb mimkîna ku derûreta wî qebûl be. Oldu ya? Bi heseb derûreta di nefsa xwe de û bi heseb qebûla derûreta qebûlî. Ve în kânet mumkîneten fî nefsîhâ, di nefsa xwe de heye, kânet netâîcu mumkîneten fî nefsîhâ, netîcê wî mumkîne ne ama darûriyetel qebûl, qebûla wî darûrî. Netîcê wî nefsa wî de netîcê wî mumkîne ne, qebûla wî darûrî ye. Bil cumle, xulase. Fel qiyasatul burhaniyetü yeqîniyetun maddeten ve sureten. Yanî hem di nefsa xwe de û hem di xwe de madde yeqînî ye. Erê, çünkü ew delîlê wan hene, delîl delîlî ne. Delîlê wan yeqînî ye. Mudellel in. E. Mudellel fel qiyas yeqîniyetun maddeten ve sureten. Madda wan jî yanî tiştê jê tê dibin û şeklê wan jî yeqînî ye. Ve en tentecel yeqînat. Yentecel yeqîniyat. Netice wan netice wan jî yeqînî. Netice yeqîniya dide. Ve emel qiyasul cedeliyetu. Ev qiyasê burhan ev. Ya qiyas cedelî. Tire ku ev yê divê ev e, ew divê ev e. Ew divê ew e, ew divê ew e. Divê ew e, divê çimkî delîl e. Ew divê ne ew e, delîl e. Avana cedelî bêjin. Emel qiyasul cedeliyetu fehiyel muellef meşhurat. Ji meşhûrat tê telîfkirinê, çêkirinê. We min sinfin wahidîn ji ten tek sinfekî ku tu bibêjî mîna teqrîriyat. We hiye teqrîriyat el musellemetu min el muxatabeynî. A ku tê teslîmkirinê, qebûlkirinê ji muxatabê. Yanî ewan her cihê ku bi hevdu re micadele dikin, her du jî qebûl dikin loma ku bi hev re micadele dikin. El-cedeliyu Mele. Cedeli bicîbin cevab dide. Baba saide yehfizu re'yen ma muhafaza dike ve yusemme zalike re'yi wad'e. Navê re'ya wî fikra wî wad'e. Datîne dixwaze ku qebûl çe micîbe bi qarşî xwe bide qebûlkirin. Erê. Ve sa'yuhu elzîme. Gaya wî ew e ku îlzam ê qarşî xwe bide sekandin. Ve îmma sa'ilun. Micîb dixwaze ku ê qarşî xwe bide sekinandinê, lazimî bike bide sekinandinê yan jî sual e, sualê jî ya dike. Cedelî sual e, ya micîb e ya sual e. Sual be mu'terîb ew ê îtirazê dike yehdîmu wed'an ma. Ew wed'a ku micîb datîniye ew dixwaze ku wê wed'ê xera bike. Ve gayetû se'yîhî, gaya se'ya wî çi ye? En yulzîme. Wî mecbûr bike, wî zorlamîş bike. Zorlamîşî çi bike? Zorlamîşî bike ku wî nayê qebûl kir. Qebûla fikra xwe bike, gurişa xwe bike me. Fel mucîbû yu'elîfu eqiyesetehu Qase eger ji qiyasê çêke meqiyesetehu min el meşhurat. Mutleqen. Min el meşhurat ewil mehdudati ewil mehdudeti. Müellifu qase ji meşhurata meşhuratê mutleqe. Yan jî ji mehdudatê heq. İmkan ew geyre heq. Cîb dixwaze cewab bide. Ew cewaba wî yan ji meşhurata ya ji mehdudata yani tiştê ku hududekî wan ji tarîfata û ya ji qiyasê meşhûr e. Çi heq çi xeyrê heq dixwaze ku çi bike? Dixwaze ku bide îsbatkirin. Fesailu sail îcarê micîb sail yuellif we qiyasê xwe çê dike mîma yeteslemuhu mînel micîbî. Tiştê ku ji micîbê qebûl dike ji wî dide çêkirinê. Meşhûr kane ew xeyre meşhûrî. Çi meşhûr jî ne. Yanî wexta ku tiştekî de di meselekî de minaqeşe hebe di wê meselê de ew divê eviya awha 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 rast ew divê eviya awha awha nerast. Mene. Awsa çi. Kema enne mawaddel cedelî maddê cedelî musellema Mene. Limatun. Musellematun ve mütesellematun. Mütesellimat. Simgî jê. Mutesellimatun. Yanî hatine qebûlkirin. Qismkî jî meriv teslîmê qebûl dike. Yanî misellimat ji micîbê de ye. Mutesellimat misellimat ji micîbê de mutesellimat ji mu'teridê de ye. Tiştek pê de qebûl dike ew jî î'tiraz dike. Erê. Fesuweruha Sûretê wî eyda wekî madê wî ma yented hesebî teslî ve tesellîmî qiyasen kane ew îstiqraan. Ew jî ew ma netîce dide bi heseb teslîm û tesellimê. Yanî ji terefê Mu'teridê de teslîm û terefê mucîbê de tesellum e. Tamam. Qiyasen kane ew îstiqra e. Sûrê qiyas îstiqra. Ya dibê ku welemma kana gayetul cedelî hiyel îlzame Hiyel îlzame we ref'ehu lel yeqîne. Gaya cedelê ku micîb bibêje a wiha ye filan û mu'teriz jî îhtiraz bike bê na. Erê. Gaya wî îlzam e ya refa îlzam e. Îlzam e ji terefê micîbê de, refa îlzam e ji terefê mu'teridê de ye. Erê. Gaya wan lel yeqîn e. Yeqîn e. Hingî wexta ku gaye îlzam e ne yeqîn e, caze wuqû'l esnaf selasetî minel qedaya. Dibe ku her sê qismê qedaya jî tê re çêbibe cedelê de. Qedaya ku tê di cedelê de çêbibin ewana çi ne? Anî el mumtene û fî mebdîha di wan de dibe ku evan nesê jî çimkî gaya gaya micîbî îsbat e gaya mu'tedidê çi ye ne qebûl kir. Yanî wî bîne bide şakirinê wî dawa te nayê qebûl. Erê. Ema el-qiyas xitabiyetu. Burhaniye me go, cedeliye me go xitabiye. Qiyasê xitabiye. Fehiye el-muellefu min el-meznunat wel-meqbulat wel-meşhurat. Fi badi'ir-re'yi tekbül meşhurat. Meznunat, meqbulat, meşhurat, meşhur jî badey rey elletî teşbehul meşhuratil hafî. Belê. Yanî wisa di şeklekî de tîne benzerê meşhurê heqîqî dike. Halkî meşhurê heqîqî nîne na. Yanî çimkî ê ku tîne dixwaze çê bike, bide çêkirinê, bide îsbatkirinê, Wisa bi şeklekî dertîne ku meriv divê wela ev ya tamam wekî ku rast be. Yanî meriv wisa texmîna rastiyê jê dike yanî. Belê. Dibe mesele nayê kirin. Belê. Kanet ew batîlet. Çi heq çi batil. Çimkî benzerê meşhûrata dike, benzerê heqî dike, de eslê xwe de çi heq be çi batil be. Çimkî wexta ku bitiya bi heqiyê neke, micadele nayê. Tiştê ku meriv bizanibe batil e, dû de micadele dike? Na. Weyeşteriku l-cemî'u fî kewnîha muqnî'eten. Belê. Evana tev mazlûnat, meqbûlat, meşhûrat tev mişterekî ku qenaetkî meriv qenaetkî ji me re çêkirin. Erê. Muqne. Ve kema enne mewaddeha hiye ma yusdequ biha bihesebi zennil galib. Çawa maddê wan Madde wan hiye ma yusdiq ma kîne ku tesdîqa bi wan madda tikine bi hesana galib. Kezalike بحسب ظن الغالب كذلك فصورها أيضا ينتج بحسب ظن الغالب. Suret wan jî netîce didin. Erê. Hesab zanna galib. Yanî ku îlla awha ye nîna. Ku îlla awha be îxtîlaf çênabe. Erê. Yanî ji ber ku ew kin ji ber ku cedele zannî ne. Netîce wan jî zannî ne. Zannî ne. Sewan kana qiyasen ew ew temsîl e. Qiyas û çi îstixrab in, tişkî ji ya tune û çi jî temsîl in. Ev jî wekî viya ye, mîsala viya ye. Belê. Temsîl. Ve minel qiyasî ji qiyasê jî çimkî qiyasen divê ye. Sewan kana qiyasen îstixran em temsîl. Muntecen kana ew eqîd. Netîce bide çi netîcesiz be. Îca netîcesizê wan kel mucîbeteyn fi şeklî sanî. Di şeklê sanî her du qedî du qediyê mucîbe hebûn di şeklê sanî de netîce ji wan dernediket. Derbas bûne wana. Tamam. Belkî en yuzenne enna munticet ku zanna netîcetî jê bêgirnê muqni'etun biheseb mewadi ve sûretî. Bi hesab madde sûretê qinaet ber çêdike û gayet û gaya vê xîtabeta anêka zatî ehlî qinae û hevalê xwe yê qarşî bide qinaetkirinê mesela heqîqetê derxistina meydanê nî. Ji xwe re bêje ku wa eşte re xalib a mesele. Ve emel qiyasatü şi'riyetu. Qiyasatü şi'riye. Fe ye qiyasatü şi'riye ev in. Şi'ra çi qiyasatü şi'riye. El muellefetu min el muqaddimatil muxeyyeleti min heysu hiye muxeyyeletun. Eva çê dibe ji muqaddimatê xiyalî. Ji hesed û xiyal e. Sewan kana musaddaqen biha. Çi tesdîqa pê bê kirinê? المؤلفات من المقتضيات المخيل من حيث هي سواء كان مصدقا بها çi bi wan xiyala qebûl bibe ew lem yekun qebûl nebe ve سواء كان صادقة في نفس الأمر di heqîqet de çi rast bin ew lem yekun çi nerast bin. وهي التي لها هيئة وتأليف ev qiyasatê şerîyetê heyet û telîf ki heye yeqtediyani teessüren nefsî anha dixwazin ku ne müteessir bibe yanî jê etkilenmiş bibe. Ê ev rast. Çima lîma fîha minel muhakatî ew geyriya çimkî filan kes wa gotiye wa gotiye ya geyri hikayetê. Heta inne mucerrede sidqî sadece qebûlkirin rubbema yeqtedî zalike teessure. Tesîrê dixwaze. Qebûla tesîrê dixwaze. Yanî sadece ku meriv bê rast e ev gotina nexî yanî şubha rastiyê dahî meriv hingî îstesen îstemese meriv pê müteessir dibe yanî etkî meriv dike. Yani mücerred sidq bi xwe jî dixwaze teessürê ku ev tişt rast be gere me pê etkilemiş bibe. Wezn eyda wezin jî eyda çawa ku. Me viya xwendibû ya behsa şi'rê û ew kê wan me nexwendibû ana. Ez te gotim we emel muxalitat hatine wê derê em bidî şila bine wê derê tiştî nabe em li sibê dewam. Bele bele. Wel weznu wezin çawa ev heyet û telîf dixwazin teessura nefsê wel weznu eyda wezî wekî teheyet û telîfa telîfê ew jî fîdûya fayda çi dixwaz dide fayda teessura nefsê dide. Fîdûha rewacen. Çima? Li'ennehu eyda muhakat. Çimkî wezn bi xwe bû hîkaye. Rast. Ve qudema el-mantıqiye mantıqiye berê kanu la yecidûne el-wezne fi hadd şi'rî îhtîbara weznê di heddê şi'rê de îhtîbara weznê nakin. A elmiyala dikin ama weznê nakin. Ve yextesirûne ala texyîr. Sade. Me viya xwendo belê. Belê neyse me xwendibe jî em li ser dira bisekin. Ve emel muhaddisûn ên nû ye'tebirûne me'ehu îhtîbar dikin. Yanî qudemana îja muhaddis. Muhaddis yanî van evê nû. Evê nû e. Ye'tebirûne me'ehu digel weznê xeyalê el weznê jî îhtîbar dikin. Wezn bi xwe jî kurdî zewqekî meriv ji weznê re heye. Wel cumhûru la ye'tebirûne fîhî îllel wezne wel qafiyet. Îtîbara wezn û xeyalê nakin. Na na. Ve Seyda. Vel cumhur la ye'tebirûne fîhî îllel wezne vel qafiyet. Cumhur sadece divê wezn û qafiyetê de önemli ye. E tamam işte îxbara xeyalê nakin. Erê erê. Ama teessürê nakin. Bele. وهذه هي الأقسام الحقيقية للحجة بحسب المادة أقسام حقيقية ججر الدليل بحسب مادة أذ شنو برهان جدال نوارة خطابات شيع أوانا إذا المغالطة مش حتى الإشارة إشارة من القياس. آه. مقول خير جمرة اليا بشينيا التنبيهات.